Halaso nilengkai along, neli longlok alongsi, neli long. Te komat heli lo pini anta, Assam government, Assam administration anta, rat aphan than thek, than thek-epilo, lake AI pensi selam. Pachoro lo. Lasi pini neli nangtum aphan media aphan nangchang nangkok alamthe abangke lapu henlo. Kedamtang apor ahut suluk sudak atomon nangjap, laso hunger strike pu amen pen rat atum aphan pathurpak pen CM Tuliram Ronghang along ahem rat atum ahem me kai MP achoklo. Halaso ahem me kai along hili longlok pu alamsi neli rat along paklangpo. Hili longloklo. Seta halaso heli komat heli lo pu pini anta Assam government, Assam Chief Minister anta rat aphan than thek-ela. Kethan thek-epilo, lake AI pensi keselam a-video si pu. Ante AI pen keselam a-video lo pulo tangte hala reporter ta AI amonit lo mante. Non labangso alamsi non ke itum serious lo la. Reporter lapen a-channel ta AI a-channel lo ma. Non laso jongsi AI a-channel pulo tangte labangso channel prapjin pen Assam a-Chief Minister lapen CM Tuliram Ronghang sitame labangso channel aphan pa-ban nangpo lake. Laso a-license tame alangtum ingthan nangpo. Jongsi lake phere meme alam. Lai heli si kelong ra mata. AI pensi alangli pulo, AI pensi laso video ke bonai me pusi pulo ke ti. Ante hala Bikrom Teron, Karbi Anglong Live a-news a-channel a-reporter ke lake AI amonit lo mat. Teron asangho ke AI amonit a-reporter lo mante. Lasi prapjin pen la Assam government lapen a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma labangso aputhak tarlipsi alanglitum aphan inquiry padosi prapjin pen akangsai abangke rat aphan paklang thek nangpo. Kali pulo tangte nelitum tame aron pen chedan nangkokpo lake. Aron pulo tangte court lo ke. Lasi halaso angdeng ra dam nangkokpo. Himanta Biswa Sarma itum asar J I Kathar aphan pilo ke puke. Alangli lason alam ningjejedet nangji ke pu. Tamane heli kelong abangke ahok lo lake. Tamane AI kalilo puke alang mena mata ningjedetlo. Je J I Kathar lason alam ningje tam nangne pu alang pulo ningje. Lapen lake PSO ahele pusi pulo. PSO ke komat along lo do, hadak ke CM doverve, hadak ke apo atum akorte atum si do, PSO komat along unpo, haladak ke Tuliram Ronghang si PSO ke duntoi kente. Lapen PSO hele ke hem arlo pidamde. Me kecholonglok, kosonlo me cholonglok kente. Hala helo atum ke kechini nai. Lasi labangso hele lake Tuliram Ronghang election ahut ke-use aphan, lapen laso hele pensi komane mana aphan ta mo kepather damji aphan. Rat aso aphan, Karbi atum aphan, tribal atum angbong kepather damji aphansi labangso hele ke alangtum kechipi. Lake Tuliram Ronghang along kalilo. Non MLA hem ta inquiry do nai neli pu ta abangke. MLA hem ta inquiry nai. Lapen MP hem ta inquiry pado nai. Non CM hem jongsi lason hele dotan pulo tangte, lake inquiry abangke prapjin pen do nai. Kali pulo tangte itum Karbi Anglong ke suluk sodak pen nangdo thukok lake. Kepadoji aphansi non lason keklanglo ke di. Lasi inquiry padosi Tuliram Ronghang thap prapjin pen alangliphan ta inquiry padosi arrest sirak nai lake. Law atengsi. Lapen PSO hele pulo. Ante isi alam itum chethan nang seta border along kachi-ap ahut. Army atum, hala Pakistan army atum vanglo pulo tangte hele ke hala camp along tong chipidam ma. Sten gun mokha ke camp along tong chipidam ma. Machine gun ke camp along tong chipidam aphan ma lake. Non hem ke attack vanglo pusi alangtum report ta longlo, police ta dak chibilo. La-an ahut jongsi hele me cholonglok pulo tangte lake manghumelo lake, athe lake PSO hele kali pu abangke lake klang pame, lasi alangtum paklang pathekthe lake. Jongsi PSO hele te komatlo PSO ke. Sakuri suspension laphan sakuri pen ingthan noi. Seta ingthanthe. Halatum ta chipidai ke, netum hele kali lake pu abang halatum ta. Lasi prapjin pen lake inquiry padosi Tuliram Ronghang aphan arrest si, lapen kedo-an MLA atum ahem anta inquiry pado nangji pusi nelitum press meet ahin pen pachinilo. La-an vel.